warsa 2017 puniki sampun ping tiga kapanggihin keracunan makanan ring sekolah sané wénten ring Buleleng. Disdikpora Buleleng ngelingang mangda samian sekolah nureksain ajeng-ajengan sané kadol ring kantin sekolah. Disdikpora sampun sering nguningayang ring samian sekolah sané wénten ring Buleleng. Nanging parindikan punika durung kamargiang olih samian sekolah. Ring galahé mangkin keracunan makanan mawali kapanggihin. Sangkaning punika Kadisdikpora Buleleng Gedé Suyasa kantun nyelehin indik pamidanda sané kaicén ring sekolah sané nénten ngamargiang pakesiar sané wénten mapaiketan sareng ajengan ring kantin sekolah. Dasan sisia puniki katarka keracunan sasampuné ngajeng nasi bungkus sané katumbas ring kantin sekolah irika. Saya sudah sampaikan berkali-kali ke sekolah agar menjaga, ya, menjaga kesehatan kantin, termasuk barang-barang yang dijual, makanan yang dijual. Saya tidak hanya bicara lisan saja di saat setiap kesempatan, tapi surat edaran juga sudah saya kirim, 18 butir dari isi surat edaran itu. Salah satunya adalah menjaga agar kantin sehat, menjual makanan yang sehat. Kemudian kejadian ini khusus di SD 5 Panji, ya. Ada 31 anak sudah masuk ke IGD dan memang sekitar sembilan sampai 10 anak terakhir sudah bisa kembali pulang. Ya, mudah-mudahan yang lain segera bisa pulih dan bisa beraktivitas kembali normal. Dinas Kesehatan Buleleng nureksain langsung ajengan sané kaadol ring kantin sekolah. Panureksan kalaksanayang ring paumahan silih tunggil guru sané ngadol ajengan ring kantin sekolah. Komang.